igual esto, lo que pasa es que uno es cristiano y el otro es Pero ateo. mira, realmente, espérate, porque Son iguales. no ha llegado todavía ese joven. Tú hablas de Eladio si está miren, aquí. No, pues, interesante yo hablo también. el panorama del... Oh, Ah, ¿habla ahora? ¿cómo es? no, yo Pero no- ¿y ese jeque árabe? frente- Espérate, ¿qué es esto? Pero ¿y qué es esto? Coño, ya tú llegaste al tope de los ridículos ya. Pero, oh, Ridículo. No. No, Ya. pero ¿y entonces? Y eso es el reforzador que te dan todos los seguidores tuyos, que te han convertido en un comediante más que un psicólogo. Sí. Quítate esa vaina, Eladio. Si tú vinieras... Primero vamos a con- saber qué es eso, porque tú sabes lo que es eso. Ah, no le pregunten a Eladio, yo creo que La, no la sabe. Él ignorancia, sabe. la ignorancia es atrevida. La ignorancia es atrevida. Él sabe lo que es un can, o lo que sabe lo que es un... Un La perro en burka, el inglés. K, no, exacto. un can, K-H-A-N. Ajá. bueno. Mira, si yo hubiera llegado con un atuendo estadounidense, este no hubiera dicho nada. Pero tú andas con un Pero, estadounidense. pero resulta que esta representación del mundo árabe, Y tú eres igualito, mira, tú tienes el prieto del árabe, tienes la barbita del árabe, Sí. y ahora tienes el gorrito del árabe. Sí. O sea, tú eres árabe, bueno, yo no soy árabe, yo lo que soy tú eres es beduino, yo lo que soy Wilfrido es Vargas y los solidario. beduinos. Yo soy solidario Sí, qué con beduino. los humanos. con jamás. No, nunca. Ajá. Nunca. Tú Nunca. estás- tú estás del lado de Nunca, ellos, Eladio. Nunca. En el grupo tú vives echándome boche a mí. Nunca, nunca. Tú lo porque sabes, ¿no? jamás. Se te siente en el Jamás. Yo nunca estaré de acuerdo con los terroristas. Nunca. Nunca. ¿Qué Porque ambivalen- esos qué ambivalente tú Ningún eres? ambivalente. Porque esos son... ¿Dónde tú estabas de retiro este ¿Dónde? fin de semana? Este fin de semana, ¿dónde tú estabas? En Disney World, otra vez. No, yo estaba en Jarabacoa. En Turquía. No era en Turquía. No es- Yo pues, estaba en en la Jarabacoa y cañita. un saludo a todos los miembros del grupo de Valletrinque. Scope. ¿De quién? De Valletrinque, que es un nudo, y así se llama el Ah, sí, grupo ¿verdad? De los Boy Scouts. de los Del Boy Scout. pasados Boy Scouts que ya son... ¿Tú fuiste Boy Scout? no, él se pero, pega, él se pega. pero No te estoy pega con pegado ellos. ahí. Cada año Con los hacemos pájaros de un Baden encuentro, Baden. ¿eh? No, yo no. Hacemos un encuentro No hay cuento de los scouts de que. No, entre pero no adultos de más de pájaros, 60 pájaros. años. ok. Mira, Entonces, pero ¿qué tú estuvimos haces ahí. con ese gorrito? Lo Mira, primero, tú conoces el gorrito, tú sabes cuál es el origen de ese gorrito. ¿Cuál es la historia religiosa detrás de ese Tú te gorrito? sabes quiénes son los sultanes, quiénes son los can, que tú no sabes. Mira, yo independientemente de, de saber no saber o no nada. saber, o no Exacto. saber nada, De no yo- saber nada, tú los apoyas a ellos. yo apoyo a los árabes. apoya A lo los que es- árabes. lo que es A los locura. Pero árabes. ¿qué gobierno árabe Este es un abusador. apoya a su pueblo? Ay. Cuando los árabes Pero son yo no estoy todos... hablando de gobierno, Pero estoy hablando del pueblo. Pero déjame hablar. El pueblo árabe está... ¿Tú sabes cuál es la principal opresión de los pueblos árabes? ¿Cuál es? Sus gobernantes millonarios. Sí. Entonces, ¿a quién es que tú estás apoyando? Al pueblo Al árabe. pueblo. Árabe. ¿Y qué tiene Esos que no ver, son ¿y culpables. qué tiene que de- ver el pueblo con lo que está pasando? ¿Qué tiene que ver el pueblo con lo que está pasando dónde? Allá en Palestina, en Mira, Cisjordania. en Palestina, la- lo que la pasa Franja de es que Gaza, ustedes en el regularmente- conflicto Israel. Vamos a cambiar ese tema porque este tipo ni siquiera sabe el gorrito. Mira, que No, si tiene. él no sabe el conflicto que va a Este tipo hablar. no sabe ni siquiera- Si no sabe la Mira, historia ni nada. mire, Se mira, pone un gorro que no sabe Así ni qué era lo mismo- que es. Así mismo cogió la teoría comunista, Sí, se le y se la enganchó leyó. sin entenderla, que él te dijo. Ni el manifiesto comunista. no se sabe el ni manifiesto Ni comunista. el manifiesto comunista. ¿De se su leyó. papá? Bueno. No, hombre, Carlos no. Mari, fuera de Ni línea. el capitalismo. Pero tampoco. ustedes dos, El si yo capital. le digo que me narren el libro de analfabeto que ustedes regularmente recitan. De pie a cabeza, la Biblia sí. Nosotros, Carlos y yo te la sabemos. Una, ¿Qué? una No de, es, la- no es una de las comprometo. cosas, No. mira, una Yo- de las cosas que tú escribiste es la mentira y la verdad. Sí. Tú estás en la primera parte, en la mentira. No, yo- es mentira que usted se ha leído la Biblia. Yo hablo de la mentira, Entonces, pero No se la ha leído, ¿verdad, Eladio? Él no se la ha leído. Yo lo sé que no. Es un mentiroso. Yo sé que no es un mentiroso. Sí, sí, ahí estoy con un Eladio. mentiroso. Entonces, Y tú yo me escribes la he un leído, libro. yo me lo he leído. Tú le dijiste a Laje que te la leíste. Yo no sé si tú. Yo no le Sí, creo mucho a Héctor, que sí, él le a dijo- veces salta con uno salta para atrás Héctor de la Biblia, que yo digo, ¿se la leyó o fue un meme que le él le mandaron? dijo a la No, Héctor se la ha leído, sí. Lo que pasa es que se lo olvida rápido. Es que este tuvo el privilegio de que el papá le pagaba por leer el libro. Y entonces eso fue un Y privilegio. eso No, es eso es un privilegio. eso es una- Eso está bien. Es un estímulo, hermano psicólogo. Eso Un es un reforzador estímulo, positivo, un reforzador papá. positivo que este señor tuvo.
Pues tú lo estás diciendo como una crítica para que él se sienta ¿Cómo mal. va a ser una Se crítica? sienta al menos. Mientras Héctor jovencito leía libros, tú en la cañita estaba tiguereando y tirando bombas y No, piedras. pero es que yo estoy cogiendo cuerda con el jodido gorrito ese. Pero déjalo Héctor leer el libro. No, yo estoy cogiendo usarlo. cuerda, en serio. O sea, Entonces, él se lo puso el gorrito. Él no sabe si ese fue con el gorrito. Y si él se hubiera puesto una equipa, sin saber lo que es. Un Yamaha. Aquí arriba. ¿Verdad? Si este viene con la vainita que usan los judíos ahí atrás, Eso mismo es lo que estamos que yo no, diciendo. Sí, puedo, exacto. yo no podría usar eso, yo soy calvo. Pones una vainita ahí atrás. Héctor, tú te evadiendo un tema que yo quiero y me disculpa porque eso es íntimo tuyo. ¿Cómo fue? Sí, pero tú te evadiendo un tema de un milagro que aconteció contigo, que puso de manifiesto la presencia de Dios y las oraciones que yo particularmente hice por ti. Yo también oré Que por aquí Héctor. te dijeron que te iban a operar. Mira, Julián Musa oró por ti. Y al también. final- El pastor Miguel Núñez oró por ti. Oye, también. Mucha gente viniste que te quiere. derecho, sí, después de esas oraciones, Héctor Guerrero de ella Tú eres subió, tú eres capaz de rechazar la obra de Dios en ti, en esas oraciones. Se Tú te puso de atreves a decir manifiesto. eso no fue Dios, como hizo en el grupo, que quiso minimizar. Que tú le dijiste un término que no lo voy a usar yo Pero en partida público. dijo de su mal. Tú no sabes que el mira. médico mío era judío. ¿Y qué Él tiene que oró ver? por- Pero Jesucristo era Pero- judío pero también. Él fue judío, sí. Pero fue una oración Fue cristiana. la Torá, que llegó. fue la Torá que me leyeron. Usó la Torá, Sí. pero la fue Torá está Biblia, bien, la pues palabra de Héctor, Dios. si, Tú si eso, también. si eso fuera así, Sí. la Pero, hija mía, escúchame. pero la hija mía ¿Y nació. cuál es el problema con la Oye, Torá? pero oye. Pero espérate, el que me dijo que no tenía que operarme, después de haberme hecho 200 estudios y 400 cosas, fue un judío. Pero fue por las oraciones. Pero Ahora- oye las oraciones. espera, La hija mía. Muchas espérate, gracias. Espera. Déjame contar esta. Cuéntala, La hija porque- mía nació en un hospital judío. Y el médico que la atendió fue un judío. Diablo, te cuento Entonces, esa vaina fríamente así, sin saber que está entrando una incoherencia colosal ante su público. Exacto. ¿cómo? Pero ¿y por qué ¿Cómo haces tu incoherencia? cuento así de abundancia? la vida de tu hija tú se la debes a un realidad? judío. Qué maldita abundancia. Yo tenía un seguro médico y ahí me lo cubría. ¿Cuál es Pero el problema seguro de eso? médico no fue que la trajo, Pero fue venga acá. ese doctor judío que intervino Entonces, para que tu niña esté por eso ahí. ya yo tengo que decir que mi hija oye, ustedes son ilusos, pero ustedes no parecen. Pero tiene que gente de decir un letra. judío fue que te Carajo. trajo a tu hija al mundo. Eso sí tiene que Sí, decir. pero los otros me lo trajo. Yo le ¿quién? agradezco a todos los que oraron. Qué bueno. No, agradecerle a todos los que Dios, oraron. que Dios fue que obró. Bueno, los que oraron fueron los Sí, hombres. nos usó como instrumento. a nosotros. Fueron hombres que No oraron. te dejes chantajear Claro, por esto. claro. No te Pero lle- espérate, mijo. No dejes que A te ver, tuyan el Pero, otro pie. óyeme. Que Dios tuye Óyeme, también, oye. Aquí me iban a dar cuchilla, es verdad. Ahora, la pregunta, ¿esos médicos que te iban a dar cuchilla, eran cristianos o ateos? Yo creo que son muy cristianos. los Muy dos. cristianos. Sí. Y te mintieron. Ok, si No, te- yo no, No, un mintieron, problema de simplemente tienen un ignorancia. No criterio mintieron. diferente. Un criterio de cuchilla y el otro de... No me comiences a dar cuerda con esa vaina, tú oyes. Que esa sí la Ok. cojo yo. Es el problema de esta pasa gente que es- dice que son científicos. Esa sí la cojo Este yo. ve un chin de sangre, ahí mismo cae. Blum, blum, blum. ¿Y qué tiene que ver con lo que estamos hablando? Que te iban a operar y tú ibas a ver Tú no sangre. terminas este programa con ese gorrito puesto. ¿Tú crees? Oye que te lo digo. Yo no sé quién es que te lo Solidario hace. con el pueblo árabe. Solidario Mira, con y ellos. hablando de eso... Coño, no sigan matando a los pobres Estamos palestinos. estamos al borde de un bombazo atómico. Mientras República Dominicana va cayendo peor. Mira, en- estamos en- al borde de un bombazo atómico Estamos- desde estamos que en tiraron teteo. la primera bomba. Sí. Estamos al No, borde de un no. colapso comunista No, pero no desde como que no. los comunistas entraron. Por Dios, Sí, dejen pero, esa plata pero todo hoy más que, disparate. pero hoy Cojan más que- otra cosa pero no ustedes. hoy más que nunca, ¿eh? Cojan otra cosa No hoy ustedes. más que nunca. Cojan otra cosa ustedes. Mira cómo está la política Todos los aquí. relacionan ahí para Pero siempre que la gente vive en la fantasía. En la Guerra Fría, en el conflicto de la antigua Unión Soviética, Cuba y Una paranoia muy grande había en Estados ese Unidos, te pregunto, ¿había menos tensión que la que hay ahora? En aquel tiempo, Ahora no hay tensión. no hay en el mundo, no hay, y mira Sí, que- hay tensión, porque y mira las marchas que están haciendo y en mira que Europa. las Marcha, no, la marcha. no, los europeos hay tienen que que- buscar una excusa para eso es marchar. política. Están aburridos, no tienen nada que hacer. no, Pero los movimientos son No, políticos. los humanos europeos No tienen nada que hacer. están protestando por la están barbarie, protestando. por la barbarie que está cometiendo al pueblo que supuestamente le mataron a 6 millones de personas. Pero nunca mencionan que mataron que los nazis mataban a los homosexuales, a los débiles, a todo el mundo se fue ahí. Pero Y los todo- comunistas mataban a los homosexuales también. Che Guevara acababa con ellos. ¿Dónde eso? Cuba. Documentame eso. Sí, no, Che Documentame Guevara, eso. en Cuba, Documentame eso. ¿Dónde yo lo busco? Guantánamo. ¿Dónde O sea, yo lo busco? bueno, Porque es que ustedes tú especulan rechazas- tanto. tú rechazas Pero la historia ustedes que yo puedo hacer por especulan ti. tanto, ustedes especulan tanto y sacan datos
O sea, los comunistas no hicieron nada nunca. ¿Cuál maldito comunista? No dieron un tiro, no mataron Pero a nadie venga acá, nunca. Escúchame. Pero el sesgo es siempre mencionar el comunismo Pero, como espérate, la espérate. barbarie. Una El Che como la Guevara, ¿qué barbarie. tiene que ver Che Guevara con los pájaros? no que mató. No quería saber de ellos. Es falso. Incluso lo metí en campo de ¿Dó- concentración. ¿Dónde, Yo he oído ¿dónde eso, lo sí. buscan? ¿Dónde se busca eso? Está Floritoria. ¿Dónde se busca? Él hay una pregunta. ¿En qué categoría tú introduces, desde el punto de vista psicológico y psiquiátrico, Che Guevara? ¿De un asesino serial, un asesino...? Traicionado por Pero Yo por no te Fidel voy a Castro. responder porque tú estás sesgado en Pero- tu juicio pero- que tú quieres pero que hacer. te estoy haciendo una pregunta. No, yo no te voy a responder. ¿Por Che- qué? el Che Responde Guevara- con un sí, ¿Por con qué? un no, El Che- como el Che Massa y Guevara- Milei. el Che Guevara mateaba con frialdad y sin ningún tipo de problema, inclusive amigos Fusilaba, sí. fusilaba de lo mismo. ¿Cuánto? de Pero lo ven mismo acá, de él. vengan acá. ¿Cuántos dictadores? No, no, desde pero el no me mil- responda con eso. Espérate, 1492. Escúchame. Milei, no me responda Pero con eso. Milei no. escúchame. Desde el 1492, en esta parte de este continente que le quitaron el nombre los americanos, en este continente, ¿Qué nombre le ¿Qué- tenían los qué nombre indios? había? ¿Qué nombre había? no había ninguno. Entonces, ¿Cómo que no había cuando le ninguno? quitaron- No, Ey, por el lado que tiene que volver a la escuelita de historia, que no había los ninguno. estadounidenses, Hoy es día esos tuyo. son los que no tienen nombre. Hoy es día tuyo. Porque no puede haber un país que se llame ¿Cuántos huevos tú? Oye, Ey, ¿cuántos entre- huevos esa- tú vas ese gorro lo poniendo tiene en- peor a él. El gorrito lo gorro? tiene Mira, mal. loco, mira. quedó. Yo le voy a decir una cosa a ustedes. El Hoy asunto es el es, día de los huevos Sí, de la- de la- mira, el como asunto nunca. está en que ustedes, instruidos, Pero perdón. no me interrumpa, Pero, no me interrumpa. No te interrumpo, no te saco del aire va- con seguridad allá adentro. Mire, yo lo saco a si usted, él dice atrevido. que el Che Guevara es un asesino, Ajá. no me salga con otro tema. Háblame del Che De Guevara. Che Guevara. Claro, da O tu tú aporte. tampoco de te Che sabes la Guevara. historia del Che Guevara. Yo te voy a decir lo siguiente. Yo Tú le sabías pre- que era yo- médico. Coño, pero Y en, oye, y en la guerra tuvo que decidir en un pero momento no me dejan determinado hablar, si y salvaba a entonces- su compañero y o entonces- mataba a sus enemigos. ¿Y qué eligió? Mató a sus enemigos. Mató a sus enemigos, mira, papá. Héctor, yo le pregunto a ellos dos. Pregúntame. ¿Dónde yo A Carlos no abuse con Carlos, pregúntame a mí. Pregúntale No, a, sí, a- a mí. exacto. ¿Por qué tú consideras que Carlos es inferior a ti? No, ellos Usted dos. está en chisme Yo hoy. noto que ellos dos han hecho causa común en contra de nosotros. No, dos. el único tema donde ellos hacen causa común es un tema que yo quería tocar hoy también, ¿Cuál? que era el antibalaguerismo de ellos. ¿Cómo así? No, no, Sí, no, tú yo eres, no- yo no tú soy eres, anti pero nada, sin yo- fundamento. No, yo no soy anti Yo nada. sí Son- soy anti-Balaguer. Sin yo no sé fundamento. anti nada. Háblame Pero de tú eres Balaguer. anti todo lo que no tiene que ver Con izquierda. con izquierda. Pero Comunismo. eso es- Yo soy ese- pro Dios. Pero yo no ven soy anti acá, nada, yo soy pro escuchen, Dios. ustedes me interrumpieron en lo que yo quería decir. Sumen país por país de América Latina cuántos dictadores han tenido. Fue una Esa época de- Venezuela Oye, que fue se una época- menciona ahora que fue es el este fracaso, sumen. escúcheme, que es el fracaso. Aquí había un grupo, llegó un grupo en los 7 días con el pueblo, aquella vez que se hizo. Con los un- guaraguaos Qué vinieron. triste. Vinieron los guaraguaos que la hablaban, lluvia oye, en las los casas de cartón. en la Viene época Viene bajando el obrero con sus mismas cicatrices. Ya, Ahí, Eladio. Zafa. entonces, esa era la época del petróleo, esa era la época de la riqueza venezolana. Este está loco. Oye, No pero hablo de los venezolanos porque los venezolanos deberían darle una Déjale el pela a programa a él todos. hoy. Exacto. Oye. O sea, un país rico como Venezuela, vivir Búsqueme. como vive, igual que ¿Qué los ideología lo argentinos, ¿eh? acabó? Búsqueme. ¿Qué ideología acabó a Venezuela? yo le dije a ustedes, hagan el ejercicio de país por país y busquen. la derecha, después Coño, la pero él no me deja hablar. Y después la remató Pero una oye, pseudo-izquierda oye lo del siguiente. siglo XXI. ¿De qué? Busquen desde allá, desde Chile hasta aquí el Caribe, todos los dictadores que han tenido, esos fueron angelitos. Fue una- Trujillo, ¿cuánto mató Fue aquí una en época, República fue- Dominicana? obviamente que sí. Trujillo, Todos tenían ¿cuánto una ideología mató? de izquierda, Fue una todos época. formados en el materialismo ¿Y cuánto- dialéctico. No, ¿Y no, cuánto, claro. y cuántos Los dictadores. regímenes de izquierda Los ha dictadores. tenido La América universidad Latina? fue secuestrada por Hágame esa el favor. ideología, la Hágame universidad el fue favor. secuestrada por ese... No fue secuestrada. Sí fue El secuestrada, Marco y la Noel, tú lo Cacata, sabes. oye. Balaguer, Tú lo sabes. oye, como una estrategia de Balaguer para controlarlo, una de las estrategias que utilizó Creo Balaguer no es un buen ejemplo. Espérate, no creo espérate, no te adelante. Balaguer la agarró
y lo metió todito ahí, los comunistas. Se lo metió en un Se lo bolsillo. metió en un bolsillo, en San Francisco claro. de Macorís, esos sitios, drogas, que sí, que a otros le dieron Ahí está boletos la para historia. irse Eso para los fue en Estados 78, no es. Cállate la boca. Cuando llegó el PRD. Pero cállate, no me interrumpe, espérate. Pero es que tú estás distorsionando. Eso no fue en el 78. Qué Después, esos mismos comunistas que estaban ahí, desde la UAS, que representó durante los años 60 con el movimiento renovador, Claro. 65 específicamente, representó el pulmón y el corazón de todas las huelgas que se hacían a nivel nacional. Cuando la UAS prendía, Eso es verdad. prendía a la Nación Dominicana. Le cayeron atrás a Balaguer, lo sacaron de la universidad, que él era profesor allá. Y Balaguer entonces, con un grupo de intelectuales también, formó la UFU. formó la UFU como una respuesta a ese comportamiento. Pero él Pero mismo... no fue, él fue la burguesía. Pero él mismo, No, tú no sabes. pero él mismo creaba el problema y daba la Tú no solución. sabes. Sí, pero tenía que ver la burguesía. Él mismo No, creaba pero- el problema y daba la solución. No, pero- ¿Qué tú le defiendes a Balaguer? A ¿Qué? que fue el mejor estadista ¿A de dónde? toda la historia de la República. No, pero qué bárbaro. Pero Balaguer. no me- Ahí es que yo estoy con el Pero Adi. espérense, no me Qué bárbaro. contradigan así. Ustedes dos espérense. juntos. Sí, ahí yo estoy de Déjame acuerdo dar con el mi Adi. argumento, déjame dar mi argumento. Los Este pulmones... tipo Dale vive más, en Saben, el dale más, Seibo, Saben. Vaya en Gato Mayor, En allá una arriba en la cueva, montaña. en una ¿Y tú- cueva en una del bar. cueva, ¿Y tú dónde vivías? en la cañita. ¿No te da vergüenza que tú viviendo aquí yo conozca más de la historia de la capital que tú? ¡Ay! Entonces, Porque pero- tú estás desinformando Pero- la pero historia espérate. de esa cosa que se llama ahora Universidad Pero Autónoma de espérate, Santo acá, Domingo. hablando en cosa serio, no, pero cosa oye, no. La universidad Noel, que antes saca de más eso, personas de la pobreza. Noel, Esa. Noel. Que de cada 5, ¿En que qué- cada en acto qué de universidad? corrupción, que cada acto de corrupción, 4 de 5, 4 son egresados de la UAS. Hágame ¡Ay! el favor. Refutado. Hágame el favor. Demuéstralo. Hágame el Ey, ¿Dónde ey. tú favor. estudiaste? Te refutaron ahora. ¿Dónde tú Saben. estudiaste? En Sofía, Bulgaria. Y busca cualquiera de esos que están ahí, que se han graduado de la universidad. ¿Quién está en el Estado, está en cualquier puesto o posición aquí que haya estudiado en esa universidad de quinta categoría, que nadie la conoce? Que nadie la conoce. Tú no puedes hablar de la Sí, universidad que- cuando tú estudiaste en Sofía, Bulgaria, una universidad que no Ay. está categorizada Ay. en ningún- Búscalo, en tú ningún- lo buscas en internet, Bueno, búscalo en internet no, a ver cuál mira, es la categoría. búscalo ahí. No, búsquelo usted, búsquelo usted. Dos a ver cuál científicos, categoría. dos científicos Ustedes- peleando. ustedes Mira la ninguno pueden altura. hablar de la científica. Universidad Autónoma de Santo Domingo. Que La única no podemos hablar de la no, universidad, la- que está secuestrada en este momento. ¿Quién? ¿Qué? Secuestrada por un grupo, ¿Secuestrada de quién? por un grupo de supuestos Saca evidencia. intelectuales. Saca evidencia. Sácame evidencia. Saca evidencia. Sácame evidencia del Che. ¿Qué es lo que tú estás? Sácame evidencia Bueno, del Che. Entonces, búscate. la Universidad Autónoma está secuestrada ahora mismo. Enumera la característica Está de un secuestrada. secuestro. Enumera la característica de un secuestro. ¿Secuestrada qué significa? ¿Qué significa? Se Yo no voy a dar por la detalle en ese intelectualidad. sentido. Da Usted detalle. no, te metiste en rojo, el Da Adi. detalle. Yo creo que le está El afectando. gorro. Te pusiste de loco viejo, está diciendo cosas que no puedes sostener. Que Ahora no sí. puedo sostener. Tú no puedes sostener Que eso. yo no puedo. Yo Tú no tengo puedes ser- evidencia. El único Ay. Tengo que evidencia. ¿Tiene evidencia? Tengo evidencia. Sácala. No me meta para allá. Pero que sácala. tengo Pero ¿cuál es el evidencia. tema? Saca las evidencias. ¿Cuál es el tema? El Balaguer? tema está Se metió claro. de Balaguer, se metió a atacar la universidad. El tema está claro. No diga cuál es el tema. No te ¿Dónde asustes. tú estudiaste pa' tú Tú eres hablar de la moderador. No te universidad? asustes. Yo La estudié UAS. en la universidad Klimen Ogriski. Ese es- ¿Quién es? ¿Dónde? Klimen Ogriski. ¿Dónde se llama está? la ¿Qué tú universidad. estudiaste ahí? ¿Tú sabes quiénes ¿Qué tú fueron? estudiaste ahí? ¿Tú sabes quiénes fueron Klimen Ogriski? Nuria, pero cálmate, Pero tú Nuria, sabes, cálmate. Nurio, No, Nurio. Nurio, cálmate, Nurio, Nurio. fue este que Le se va a puso pedir. fresco. Se puso Nurio, fresco. Nurio, escucha. ¿Tú sabes quién fue Kiriri Esto Metodio? que estudió en Qué Yale. vaina, el Esto diablo. que estudió en Ah, Yale. eso es. Ah, ese sí. Eso es. ¿Esto lo estudió Eso dónde? es. ¿Dónde estudió esto? Estoy lambiéndole a esto. yo. Eso es por lógico. Si tú Pero estás mencionando ¿dónde fue que eso. estudió esto? Esto, no, Este era- esto que estudió en Yale. ¿Y qué importa que haya estudiado Pero en Yale? espérate, no me dejaste terminar por eso. Ah, tú está estás bien, de dale. agresivo. Esto que estudió en Qué Yale. agresivo, pero mírenlo a él. Ni a esto ni a esto le permito yo que hable en contra de la Universidad Autónoma de Santo Domingo. Menos a ti que estudiaste una universidad que ni tú la sabes pronunciar bien. Que lo enseñaron a hacer bomba. Vamos a aprender el nombre. Sí. Repeat after me. Sí. ¿Cuál es el nombre de la jodida universidad donde tú Universidad estudiaste? estudiaste. Universidad Klimen Ogriski. Klimen. Sí. Klimet Cline, Ogriski. como un cline, como un cline de Que limpiarse. fueron los fundadores del alfabeto Ay. eslavo. ¿Pero y qué tiene? Escúchame. Yo pensaba que era el El griego. eslavo. algo así. Y él, mira esa cara de eslavo. Eslavo, mira. Eslavo sí sé. Es el idioma Eslavo, que sí, se sí. habla en Rusia, en Bielorrusia, en Polonia, en Bulgaria, Yugoslavia. en Yugoslavia.
todos esos países eslavos. Eso es inglés. Eso es inglés. Escandinavia. Pues si no es inglés, entonces. Los países- Y fue ahí en Bulgaria. Sí. Sí. Ellos fundaron y hicieron su alfabeto en Bulgaria. Y ahí Pero fue que que tú eso tiene que estudiaste. ver con Y ahí fue- Ahora, vamos a ver una cosa. Ahora a esto le gusta verlo ¿Cuántos peleando. años te tomó a ti aprender el búlgaro? Un Él no, año. él no aprendió. En un año tú aprendiste a hablar búlgaro. Y Por después eso que tú eres estudiaste tan en búlgaro. Y luego estudié en búlgaro. Y era por eso todo que en tú eres tan búlgaro. vulgar. ¿Cuántos años duraste tú? 6 años. Y Él por lo menos duró 6 años. los Yo Estados conozco Unidos- gente y los que ha ido, que han ido a hacer especialidades en 2 años y en uno de que aprendieron el idioma. él dice que Déjame yo aprendió callarme. ¿Pero cómo así? Yo sí. Él dice que aprendió en un año. Un En año un duró año. 6. ¿Tú no aprendes en un año? No, en un idioma no, papá. Pero Bien. puede ser, No, puede porque ser. el aprender el idioma implica tú adentrarte No, claro. a, la Pero, ingeniero- a la profundidad de la cultura del idioma que tú ¿Y en, estás en aprendiendo. cuántos años se aprende el idioma en la UAS? ¿Cuál idioma? en 12. Cualquiera. En 12 años. No. Porque ahí hay gente que Pero tienen no, 15 vamos años. por tú partes. ves. Allá hay dos cosas. Está el inglés de inmersión. Que Ahora, la que UAS ha está mejorado. Hay que ser honesto y humilde con nuestro compañero. No, La pero UAS, si yo voy a la internet, UAS ha mejorado después de la alguien de los gestión que de Noel están de la escuchando el Rosa. No, dijo programa. que no, que está No, eso es secuestrada. verdad. por Eladio, favor. Es verdad, Eladio. Alguien que esté escuchando el programa, que busque la Universidad de Eladio. ¿Cómo es? Cline. ¿Cómo es? Climen Ogriski, Universidad Estatal de Sofía. Clemen Houston. Oye, Cleaning. Cleaning. Ogriski. Tú lo estás Ogris. buscando. Climen Tú lo estás Ojis. buscando. No, yo no lo estoy buscando, pero que alguien nos ayude. Ahora, y esa universidad no le da apuro cuando tú pones tanto huevo acá en Sí, el exacto. recetario. Bueno, lo que pasa es que es. ¿No te llama la atención Lo que tu pasa es que el facultad? lado Sí. tuyo es especial. Miren, Oye. hoy nosotros no hemos hecho un Mira, solo, me está llamando el rector. Claro. es un que- solo tú estás tema. jodiendo. ¿Qué me Es importa a mí? Un solo es así, tema. es así. A ese rector le pago yo con mis impuestos. ¿Qué Oye, vaina bueno, es? perdón, pero- Y este chantaje. Es como un dolorcito que él tiene. Perdón. Mira, ahí está llamando. Perdón. Pues tú estás jodiendo en esa vaina. Hermano, ese rector lo pago yo y el pueblo dominicano. Pero- Ese no está por encima de nadie. Para a Oh, ti te pero pa- es tú como sí un eres dolorcito iluso, que tú tiene. ves, tú Pero ves es verdad. en la ilusión Ajá, que tú a ver, vives a permanente y respetuoso y reverente. A ver, Claro. a ver. Tú vives permanentemente A ver. en una ilusión óptica Ok. que te han reforzado a través de las redes sociales, haciéndote creer que esa vaina, tú como profesional, Es verdad. es lo que funciona. Es verdad. ¿A Tú, dónde sí- tú vas? tú ¿A po- dónde tú no, vas? tú pudiendo tener un discurso Ajá. No ¿sí? hay- no de hay discurso. linaje acorde a lo que tú eres. un Linaje. psicólogo. El linaje, oye. Claro que sí. Oye, lo que le Porque sé. tú Un tienes, linaje en tú tienes que República respetar Dominicana. figuras. Pero Eladio, venga acá, tú tienes que espérese. respetar figuras. Espérese, no es lo Pero que respetar pasa qué es- figura, ¿a respetar quién? La en figura este del país? presidente hay ¿A que respetar. quién coño hay que respetar en este La país? figura de un presidente hay que respetarla. Por si Mierda usted- pa' ti, La sigue. figura de un ministro hay que respetarla. Tampoco. La figura de un excelentísimo rector hay que Tampoco. respetar. ¿Qué es no lo hay que, que- no, ¿qué es lo que A hay ti que hay que respetar? ¿Y respetarte qué a merece? ti. No, A ti hay a que mí no me En venga- respetar. República ese Dominicana, eufemismo. No me- ¿qué no me- merece respeto? ¿Qué? Mira, merece respeto un cura que está en una montaña. Llevando haciendo- comida, llevando alimentos. comida. Llevando alimentos. Coño, pues, Respeto puedes Ha mejorado. dársele Un a un cristiano médico. que a está ahí un también médico dando su vida por que exacto. por está lo en Loma demás. de Cabrera atendiendo Entonces, que gente. prepare el médico. Pero una figura política en este No, país de que busca lo suyo, demagogo, que busca lo suyo. semianalfabeto, que toditos son la misma Tú ves, mierda. Tú y yo, y tú no Pero vas- por Dios. Ay, tú no vas a esto, apoyar el ay, próximo libro ay, mío, ay, esto, ay, entonces. ay. Porque yo ahí te entro abiertamente a ti. Tú estás llamando un anarquismo Totalmente. a un, Esa es mi naturaleza. a una Anarquismo filosofía, epistemológico. a un sistema político anárquico. No, yo no estoy hablando de una anarquía. No, él dice epistemológico. Mi anarquía es epistemológica de Epistémica, sí. Feyerabend se debe a que si tú en verdad estás pidiendo que algún jodido político de mierda de este país se respete, tú estás jodón. No, pero tú no eres Tú político. eres parte Y de tú un... no- No, yo tú no no soy eres político. Pero puede aparecer uno o dos. Tú no eres Pueden político. aparecer. No O sea, tú andado- tú no no andado respetas. con bola. No, pero tú no eres político. Bueno, esto. a Iván Silva. no soy Ok, político. mira. No, tú no eres ciudadano. A ver, al doctor Silva le Yo- faltaron el respeto. La hoy en relación mañana. tuya y mía, ¿qué? No es Y política. es un buen político. No, política. Claro la que tuya y sí, la mía. claro que sí. No. Sí, es porque la política en su sentido estricto de lo que te habla son de las relaciones entre Si mi ciudadanos. si mi relación- Ahora, desde el punto de vista si del mi manejo, relación con ustedes fueran políticos, desde que tú entraste a este programa yo hubiera averiguado quién tú eres y yo averigué quién tú No, eres. es verdad. No, Esto A mí no me- tiene a mí relación me importó política. dónde Aquí tú es venías, ni tu bandera Es verdad. social, Esto, ni qué es lo que tú querías es que, hacer. o no es que hacer. tú estás hablando de partidismo. Yo estoy hablando de política. Que es otra como cosa. naturaleza. Entonces, Como trate- esencia. Como esencia. Ahora ok, sí, como fíjate esencia. algo.
Es lo mismo que la religión. Sí, sí, Una exacto. cosa es el concepto teísta y el concepto ateísta. Sí. Otra cosa ya el concepto religioso, cuando le meten los cuentecitos. Sí, ¿Cuál es exacto, cuentecito? exacto. Los ¿Cuál cuentecitos. es Exacto. cuentecito? Lo mismo la política. tuyo, Ahí el no hay del cuente- ahí no hay musulmán, el de todo el cuentecito. mundo. Ahí no hay ningún cuentecito. Entonces, Ahí no hay ningún otra cuentecito. cosa es la política. Tú dices, bueno, en este momento en la República Dominicana, ¿qué hay que hacer? ¿Apoyar a Luis? Bueno, pero a Luis. Pero cada día ya no es Luis que hay que apoyar. Es a Luis. Porque te ladroñango alrededor de Sí, él. pero Oye, me lo están Porque dejando. eso es parte de la naturaleza Al final, humana. No se puede al culpar final al hombre. uno va a como votar tal. por Lu. pero, Porque ya se le va a ir la S. pero tú sabes que en este Se le va a ir momento. la I. Se le caen el primo. Se le caen los amigos políticos. Diablo, Se le caen los mejores. Ok. Coño. ¿Quién fue que dijo? Se está quedando solo. A ver, ¿Tú quieres filósofo. tú quieres entrar a lo de, Espérate, a lo de espérate. Hugo Vera? ¿Que tú quieres Filósofo. No, yo no quiero entrar a lo de Hugo Veras. ¿Tú sabes por qué yo no quiero entrar a lo de Hugo Veras? entrar? Debería. No, no se metan Yo ahí. ¿Por qué no? nunca hago Ustedes son leña científicos. del árbol caído. Claro, ustedes No son se trata de científicos. eso. Nunca hago leña del árbol Este caído tigre del que está sea. agresivo hoy. Yo no sé, tú quieres hablar de Hugo Veras, tú puedes hablar de lo que te dé tu maldita gana. Oye, A ella eso le Hugo gusta Vera. agresivo. Está agresivo. Tú puedes hablarle de lo que te dé tu gana, pero Ahorita, yo... ahorita los memes tuyos empiezan a decir que sí, que es verdad. Mira, yo oye estoy lo que te voy a agresivo. decir. Oye lo que te voy a decir. Sí, pero Oye lo que te voy a Y le decir. hacen caso a este loco. ¿eh? Oye lo que te voy a decir. le hacen caso a este loco. Oye lo que te voy a decir. PRM, PRD, FP, PLD, Reformista, Nueva los izquierda, nueva hediondos de la derecha. Fuerza Nacional Progresista son todos la misma Caca. mierda. Son Lo puedes echar todos en un mismo pote y lo único que quieren es Son nacionalistas. robar. Son nacionalistas. Todos, ¿Nación todos, qué? todo lo que quieren es joder al país. Con pinzas, entonces tú sacas 2 o 3 gente. Sacas 2 o 3 gente. Pero ahora mismo, Héctor, lo que ha demostrado los 3 años del PRM Sí. es que Luis posiblemente sea reelecto y yo voy a votar por sí, Luis. sí, Luis va a ser reelecto. Yo personalmente va a voy a ser votar por reelecto. Pero no Ahí no hay sirve duda. nadie alrededor de él. Tiene personas buenas. Poca gente. Bueno, Sí, eso poca, es pero oye, yo- es una gente. solu- es Yo un acto- conozco, ah, yo poca conozco. gente, Poca poca gente. Mira, pero poca. Yo conozco. Cada día yo digo, también. Yo conozco. Y tú también. Mierda, este también. Yo No, no, no. conozco. La búsqueda que hay en este país. ¿A qué se debe eso? Habla, El habla, habla, hambre, habla pero- con un filósofo. Porque hay una formación psíquica Exacto. de que al Estado hay que Se va a ir a robar. hacerse rico. Pero dilo con nombre y apellido, Héctor. El pueblo dominicano es corrupto. Dilo, Héctor. El ser humano es No, corrupto. no. El dominicano. El ser humano es corrupto. Culturalmente, el dominicano. ser humano es crea cultura. No, pero está bien. Pero escúchalo a él. Uno nace corrupto, vamos a decirlo así. Muy bien, Pero comienza hay bien. una cultura Thomas nórdica que viene y te hace, sí, Thomas Hobbes, el gran Leviatán. Exactamente. Viene el gran Estado, Claro. el monstruo de la Biblia maligno. Hay una cultura que viene y te dice a ti, oye lo que vamos a hacer. Y ahí está el contrato social también. Exacto. de Jacques Jacques Rousseau. Te Exacto. dice, mira, tú no me robas Biblia. Rousseau era corrupto también. No, te estoy diciendo. Con tú todo y su tenías- contrato. No. Contrato. Con todo y su contrato. Pero fue quien estableció. El Emilio también. Tú me vas a decir que ese texto del Emilio que te habla de la educación Sí, de no, una muy manera bien. magistral. Jacques Rousseau pudo hacer lo que sea. Claro. Pero dejó en esos 2 textos, dejó un Igual que legado. Maquiavelo, un súper corruptazo también. No, Maquiavelo no. Alto ¿Cómo ahí. que- Maquiavelo es un Maquiavelo- fenomenólogo. Fenomenólogo, pero era Maquiavelo corrupto un también. fenomenólogo y No, se no, ha no lo malinterpretado. fue. Entonces, Lo si tú no malinterpretado. conoces a los... ¿Tú te leíste los discursos de Tito Livio? No. No Entonces he tenido- cállate no. la boca. No, no ¿Y lo qué tiene trates que ver así. Tito No lo Livio? trates ¿Qué así. tiene que ver que yo No me lo lea a Tito trate Livio así. con Ese es el conocer principal los- libro de Maquiavelo. De Maquiavelo, Ahí. correcto, sí. Pero O sea, usted eso, no sabe de eso, eso. eso Usted exime, nada más sabe de la eso Biblia. exime- Usted espérate, viene aquí a eso hablar de la exime- Biblia. Eso exime a Maquiavelo de su corrupción. Carlos, no. Exime a Maquiavelo de ¿Cuál ser un fue ser la humano corrupción corrupto. que Es hizo que no, Maquiavelo? Maquiavelo, Uno, aunque fue uno. partícipe como diplomático Ajá. en los gobiernos italianos, Maquiavelo lo que hizo fue, por su experiencia, describir Claro. lo que hacen ¿Tú sabes lo los que significa que el fin príncipes. justifica los medios? No, pero ¿Tú sabes que los políticos no lo utilizan dijo esa, él. esa, No esa lo dijo premisa? él. No lo dijo Pero él. eso no es de él. Ese no es él. Eso no se lo Con el inventó texto él. de él. ¿Y qué importa? No, pero no le atribuya eso. No desinforme. Porque Mira, Qué barbaridad, se ha hecho señor. Y estos una son filósofos. caricatura. No, se ha hecho una caricatura del texto de Maquiavelo
Y O sea, él lo dijo, claro. inclusive en una ocasión él Ok, lo dijo. Yo enseñé al pueblo Sí. cómo gobiernan los gobernantes, Ajá. pero el pueblo siempre ignora lo que se le enseña. Pero los nuevos gobernantes aprendieron de lo que se considera hoy el manual de los políticos postmodernos, que es el Príncipe de Maquiavelo. Pero claro que sí. Pero él no fue, no. No fue él. No, lo acusaron de eso. Lo acusaron. Lo entonces. acusaron de eso. Igual que dice Como Eladio, que viven acusando No. a los comunistas que realmente no fueron como ellos. Acusaron, Oye, qué bárbaro. como acusaron a Nietzsche ¿De qué acusaron a Nietzsche? sobre el tema de la muerte de Cristo y ese tipo de cosas. No, Nietzsche estaba explicando todo lo contrario. Pero no, hizo una sátira, Pero- fue como pero- así pero- abrazar a Una Cristo. sátira, pero Perdón, explicando perdón. todo lo Noel, contrario. quiero ¿Cómo preguntarle algo a acusaron? La Noel. muerte de Dios era por la forma en cómo el ser humano en esa pero no época. tenía nada- Pero era Exacto. los cristianos, Pero Noel, era los Noel, cristianos, Noel. no era Dios. Señor No era Dios. Noel. Exacto, Pues no, claro, no, claro. Señor Perdón, Noel. perdón, vamos a aclarar porque Dime, este es un Judío, programa. eh. Lo que dice Noel sobre Nietzsche es una realidad. Nietzsche ni siquiera le entra a Cristo. No, No, ni a Dios tampoco. Nietzsche Pero le lo entra acusaron. a la cultura a la cristiana. cultura cristiana, pero lo A acusaron. la hipocresía que él veía. Bueno, que vamos es con distinto, una ¿eh? pausa, porque este programa No, de hoy, espérate, que ha sido un quería disparate. ahorita quería Qué aclarar lo de la anarquía. corrupción. Qué Por anarquía. programa como Lo de este. la Son filósofos, corrupción. ¿eh? Mira, Qué anarquía. mira, por programa como este. Es el Es culpable, que mira este quién programa es. está en el suelo, que hay que gorrito. subsidiarlo. No, es verdad, sí. Pero yo Por quería, esta vaina, por Todavía todo. no- sí. Héctor, Todavía antes no- de irnos a la pausa, No yo solamente ¿No eso. están subsidiados todavía? ¿Que qué? Que si no están subsidiando. Pero llegamos hasta diciembre nosotros. Sí, ya sí, porque Sí, yo yo creo creo que que llegamos hasta a la diciembre. primera semana. Yo no sé enero. Hasta diciembre. Sí, pero ya Eladio, Yo no mira, sé enero. el jeque árabe no va a subsidiar ahora. No, me dicen que Mira, a Eladio lo van pero- a mandar van a hacer otro programa. No, para la Ah, aldea. Mira, para la aldea del Héctor, ruido, Héctor, ¿cómo? yo La quiero aldea- preguntarle a Noel. La aldea ruidosa se va a llamar el Mira, programa. Yo quiero preguntarle a Noel. Quítate mira, estoy cogiendo cuerda con el maldito sombrerito. Coño. Los 28 los 28 partidos que hay en República Dominicana. Ya hay 20 lambiéndole a Luis. que reciben fondos del pueblo, de la Junta Pero vamos Central a un Electoral. break. Eso no es. ¿Cómo se llama eso? Tú te preocupas por lo que no tienes que preocuparte. Esa no es la. O sea, por eso cuando no tú es O la. sea, no, ok, los que viven bajo aire acondicionado, que tienen secretaria, que tienen todas las facilidades, eso no debe preocupar. Preocúpate. Coño, con el dinero de la gente. Perdón. Así eran ustedes en aquella época de ¿Cuál? Balaguer. ¿Dónde? ¿Cuántos ¿Dónde? partidos de izquierda no habían en esa época? quién lo 163. Y tú comías de eso y te mandaron para Sofía a estudiar. Que yo comía de Sí, eso. tú De comiste el ellos- comunismo. de Fue el ellos- comunismo usted que te mandó, del pendejo. comunismo. Sí, fue que te mandó. sí, me becaron. ¿Y porque ustedes no recibieron de Estados Unidos beca, coño? Yo ¿Dónde recibí estoy? beca. Llévate la maldita vaina Ahora esa, no no me la jodas. llevo, te voy a quitar el gorrito. Ven, Mira, atrévete. ¿tú sabes cómo No, entré yo? déjale el gorro. ¿Sabes cómo yo entré? Ese ve bonito. ¿Eh? Éramos 700 A mí me becaron en la UAS. 700 latinos aspirando por un puesto. A mí me becaron en la UAS. Déjalo ahí. Ven acá, Héctor, a propósito de carro, a propósito de celebraciones, al productor de este programa también le van a dar un carro. ¿Al qué? Al productor de este programa le van a dar un carro también. Al productor de este programa. Sí. Pero, Eladio, este programa es subsidiado. Anda. Este programa deja pérdida en la plataforma. ¿Tú no lo sabías? La ciencia deja pérdida. Claro. La filosofía deja pérdida. La ciencia, la filosofía y tu religión dejan pérdida aquí. Increíble. Increíble. O sea que este edificio Este donde hay programa- filosofía, ciencia Nosotros Este y la verdad programa y la lo verdad del escucha un evangelio. grupo lo escucha un grupo ya reducido y elitista de la plataforma, pero la plataforma en sí tiene que subsidiar el programa Entonces nosotros no somos, Eso es mucho, no ¿eh? somos importantes para la plataforma. para un grupo pequeño. Para la plataforma, yo digo, para los dueños de la empresa. No, no, para Yo el dueño creo yo que creo nosotros sí. cumplimos una función en la plataforma. No, para el De- dueño de yo creo que educar, sí. de sí, educar. sí. No, para Nosotros estamos aquí. No lo digas tú. Deja que la gente lo diga si es así o no es así. Porque te voy a decir una vaina. Yo siento que ustedes están miñingueando, ¿cómo que se dice? Unos likes y una visión y que no vean, que no nos vean. No, ya nosotros tenemos un público Nosotros no estandarizado. hay un yo me estoy público. gozando. Cuando yo vengo aquí, para más Claro. decirte, yo vengo aquí es porque en otros espacios yo no puedo. Esto es lo que se llama una chercha con carácter científico en muchas ocasiones. Tú vas, Porque- mira, tú vas al salón de profesores de la Facultad de Humanidades los jueves y ahí hay una peña también discutiendo. que a nosotros. propósito, Tú vas a Santiago, Sí, es verdad, Salón de discuten, hacen peña del recetario, hacen Del peña. recetario. Porque en encuesta,
donde van los intelectuales, las grandes mentes brillantes, hablan del recetario. Entonces, algo hay. Algo dejamos, claro. que Algo sí. hay. Algo dejamos, Pero menos cuarto. mira, Noel, Pero yo me quiero- jalo. Unos a favor de Guerrero, otros Oye, en contra, se arman debate. El día así. que yo te lo he dicho a ti, Sí. el día que yo sienta que la mayoría está a favor mío, me reviso. No, es verdad, es verdad. Porque la mayoría Diversidad. siempre está errada. Las masas Se va por lo siempre fácil. están erradas. Eso ha demostrado Mira, la historia. Noel, Guy yo Lebon, quiero- un yo libro que quiero me regaló pedirle- yo quiero Eladio pedirle- hace como 10 años. Eladio te regaló ese libro. De Guy Lebon. Entonces él te regala libros porque no lo lee. De Gustave Le Bon. La G. Guy Lebon. Entonces me Mira lo- que viene, y que fue, viene el debate del libro de Noel. El libro de Noel viene el debate. Ya, Tú no ya tú quisiste- vendiste muchas para hoy copias. tú no Ahora te lo quisiste. voy a destrozar. Tú no quisiste para hoy. No, yo te dije Pero mal. oye, que oye, Tu día, no, el lunes Carlos, no. Carlos, tú eres que tiene que quitarle la gorrita al hombre. No, yo no me atrevo, ¿no? Mira, No, yo no me yo quiero formalmente, porque Entonces, por fin, este programa sí, este programa está subsidiado. Yo quiero pedirle excusa al rector de la Universidad del Estado por las expresiones que hice. Yo, Eso es desde humano, hace muy mucho humano. tiempo, le tengo cierto respeto a él. Al rector. Porque sí, por una característica de que nosotros los dominicanos muchas veces no autodepreciamos y depreciamos a quienes tienen la capacidad de poder dirigir cosas. Y entonces yo por eso lo respeto a él, que ha sido coherente en lo que hace, independientemente Al rector de la Universidad sí, Autónoma de Santo independientemente de si yo estoy de acuerdo o no. Editrudis Beltrán Crisóstomo. Así ¿Cómo se llama? Editrudis Beltrán Yo lo Crisóstomo. conozco. Dios lo bendiga. Yo Dios lo quiero- bendiga. Vino quiero excusarme desde con la él. profundidad de la pobreza. Así es. Y fue escalando la universidad paso por paso. Es cristiano él. Hasta ser rector. Es cristiano. Él tiene una fe muy profunda por Dios. Eso es y raro porque la practica. mayoría de los y de la los practica de los de también. la UAS en la época Bueno, eran la UAS ateos, en un ¿no? momento, Para que tú veas, la UAS el en un rector- momento estuvo para que secuestrada tú- por una ideología comunista, marxista y ateísta. Pero ¿Qué tiene eso que ver? Pero ¿Qué que tiene fue eso A mí que no ver? me- eso Ven sí. acá, ven Ahora acá. tenemos Pero un rector ahora- cristiano. ahora- Dios lo bendiga. Ahora, yo te voy a decir una No, cosa. no, Yo, pero que- pero yo lo quiero Dios lo preguntar. bendiga, tiene una yo fe te quiero profunda. preguntar. Yo a ti, tengo no sé. derecho, Pero yo yo tengo te- derecho. Mira, pero yo te quiero espérate, preguntar. espérate. El hecho Vamos de a ser coger- cristiano, ¿qué maldita garantía te da de bien? Garantía de vida beneficio eterna, para la gente? garantía de vida Cuento eterna, ustedes, garantía de la coño. verdad, garantía de libertad. Cuento de ustedes, Bueno, ya. cuento de ustedes. Todas las universidades, importa. la gran mayoría de las universidades de aquí son los judíos cristianos. Repito, Dios lo bendiga a ese Escúcheme rector. esa expresión. A él y a toda su familia. Que esta gente piensa, porque son creyentes en la fantasía, son los seres ya privilegiados del universo. No. ¿Quién le ha dicho a usted No, eso? Que no somos- por el hecho de usted ser por cristiano, no ser privilegiado, por usted tener una jodida idea, Por no ser de privilegiado. la creación, de que usted es diferente a los demás. Mire, él le pide excusa al rector. Los Y lunes. porque yo bendigo la vida del rector, él se molesta. no, usted dice Los lunes. que ustedes son... No, yo no he dicho nada. Carlos. Están No somos levitando. privilegiados. No, señor. No, Carlos y señor. Eladio son No los somos responsables. privilegiados. Noel, Carlos y Eladio son los Ten responsables. mucho cuidado con lo que tú vas a hablar. Son los responsables de que este programa sirva o no los lunes. Porque yo se lo dejo a ellos y ellos lo que han hecho es un disparate programa. Y esos disparates son los que suicidian un poquito tu programa. No, Los disparates del Eladio te no, suicidan. Y los martes y huevitos los que pone el miércoles. Eladio te suicidan un Los poquito martes. tu programa. Ellos no se ponen Si no estuvieras tú aquí hablando, Con el lucubrando, que mira que el cerebro, que viene del cerebro, vino de Nadie la lo nada escucha. y que salió espontáneamente. No te escucha. Bueno, no lo escuchan. Eladio. Los científicos lo escuchan. El día que Porque más hay se científicos escucha que me es el dicen a mí, miércoles. Guerrero Heredia, ¿Cómo en fue? República Dominicana hay un científico No, en neurociencia. El lunes, el martes y el miércoles en ese orden. Martes y miércoles. No, los martes también, los martes también. Los miércoles Los miércoles bajaron está- cuando Héctor se va de viaje. hacen Yo así. reforcé, no. yo reforcé el martes. Y Los programas entonces que dijeron, menos se diga, que escuchan fue son porque- los que Eladio es responsable. No, eso tiene. No, no diga Sí, eso. son No, los que menos se no, no escuchan. diga eso. Cuando vienen los profesionales, El último tiene jueves y 2000 viernes. Tiene 2000 views. Tiene 2000. 2000, No, no diga 2100, eso, 2100 no, views Pero un tiene. desgraciado. No, los jueves y los viernes, cuando vienen los profesionales. Es más, te digo una cosa. Se habla más de ciencia los jueves y los viernes, cuando vienen los profesionales. Y son los que menos se escuchan. Son los que no escucha. Entonces, fíjate. Y la se habla dinámica. más de ciencia. Y eso lo he aprendido yo. Por eso yo te digo a ti, el día que yo vea que de 10 dominicanos 6 me apoyan, yo digo, no, mentira. Cuando yo soy viene el doctor haitiano. Ramírez, se dan unos Me declaro programas. haitiano. Espérate, oye. José Ramírez. Sí. Los viernes hay una estructura para crear salud mental en este país. Y José Rodríguez también. Hasta el día de hoy Rodríguez también. no se ha valorado. Se queda en 6,000, 7,000 views.
¿Quién? Ahí está, Nosotros- el no, equipo no, de... nosotros no. Escucha, Carlos. El equipo de neurociencias que viene los viernes todavía no ha encajado. Vienen, te traen un día un geriatra, psiquiatra, un psiquiatra, te traen psicólogos, te traen de todo tipo. Sí, o sea, de todo traen. la riqueza que tiene el programa de los viernes todavía no ha cablado. Los jueves, que es el día en donde todavía queda lo que se llama los rasgos de lo que era nuestra receta. Tu señora jefa, Nuestra receta. Catherine, trae unos temazos. Programazo. Los Temazo. viernes son los días con más nivel. Y los jueves, Cuando viene tu cuando prima, está José Ramírez, Sí. cuando está Lidia Soto, cuando viene, hacen unos programas Menciona a de Iván. ciencia. Iván, sí, pero Iván está jodón. Iván está jodón. Sí, Iván está jodón. Di que lo acabaron hoy, tú dices. No, acá, oye, Le dieron hasta por con él. el cubo del Y mira, agua. y- Los y guías turísticos, pero le dieron la dos razón. psicólogos, Iván. un psicólogo acabó con él. Le dio la razón, ¿Cómo Iván. con psicólogo? Un psicólogo. Mira, ayer lo y que- dijo que la psicología Pero prácticamente oye. no deja, por eso tienen que ser guía turístico. Oye, Pero, los guías turísticos, Carlos, los guías Dios. turísticos le hicieron un reportaje ahí de la cuerería que hay en el Ay, Conde y sí, toda la eso, vaina. hay que- tú tienes que tocar ese tema No, un vamos día. a tocarlo, pero vamos a aprender primero. Entonces, los jueves, que es el día médico, puro médico, donde viene el doctor Espinosa, que viene la parte odontológica, tampoco pega. Wow. Entonces, ¿Qué quiere ¿cuáles son decir eso? los días que pegan? Los martes, con el refuerzo de Manauri y Jorge. Oye, no, Oye, no el de la oye, Rosa. No, oye, pero entonces este- No, pero es- Manauri ha pero- parado los perdón, martes. no, perdón. Manauri Yo no ha parado los he martes, mencionado sí. Tú me mandaste, espérate. está bien. Perdón. Pero tú me mandaste Con para los Manauri. viernes. Me mandaste para los viernes. No, los viernes no, tú no. Perdón. Si me mandaste en una ocasión para los Sí, viernes y los paró, viernes subieron. se subieron los viernes. Perdón. Con dos invitaciones que tú me Perdón. hiciste. Sé Para humilde. mí ahora mismo, Sé humilde. con lo flojo que ha estado, han estado los programas religiosos tuyos. Negativo. Carlos. Negativo. Los martes. Negativo. Tú vas los lunes y los lunes son lo que todo el mundo se conectan y comienzan a compartir los videos. ¿Por qué? Porque ahí es que está la diversidad Tú del tienes- pensamiento porque tú tienes un científico, marketing. religioso, ¿Y qué maldito- filosófico. y qué maldito Él quiere programa? pisotearnos Tú a tienes nosotros. un ¿Qué público. programa es de hoy? Tú tienes un público, es Yo no cierto. sé este programa. No, yo no tengo público. Sí, tú tienes un público No, grandísimo. no, yo no. Pero la dinámica entre tú Y Eladio. y Mochito, porque parece un Mochito con el caco ese. Chepirito. ¿Un qué? Chepirito, qué sé yo, cómo le vamos a Un llamar. moquito. Un monito, hay un monito tití igualito a ti con así ese. no. Sí, hay un monito. Hay que uno en tiene- la película de Indiana Jones. de la de No Indiana Jones. sabía. Tú sabías que tú lo estabas recordando No. también. Diablo, el monito está igualito El al de mono Indiana tití. Jones. Sí, hay un monito tití igualito a él. Entonces, los lunes, esa dinámica de ustedes sí crea vistas. Los martes, Sí, pero hay ciencia. con Noel, Ahora sí. Manauri y Y yo, Héctor. y un escandaloso que llega también tarde, siempre llega tarde, porque el audio siempre llega tarde, tiene su forma y tiene su onda. Y los miércoles, que yo lo cojo yo Tú solo. para hacer un programa. Cuando tú ya haces, no- cuando tú haces debate, la gente le gusta muchísimo. claro, y alguna invitación. Pero estamos, como se dice, Los miércoles de derecha. los miércoles de derecha. No, pero bueno. ¿Cuándo yo he hablado de política aquí? Oye, Y el carajito ese No, que es el eso es santiaguero. debate. Eso es debate, El Eladio. santiaguero que nunca ha cargado Fernando, una eso es una lata de debate. agua. Fernando. Ah, pues tú no Ajá, puedes hacer es- debate creo ahora. que así se llama. Déjalo tranquilo. Y los miércoles sí hacemos el programa. No, yo lo hago más con la gente. Yo quiero y hay una necesidad muy grande. De escuchar. Con los sí. miércoles, el mensaje es que escuchen el viernes. Porque en el viernes que vienen los especialistas de neurociencia. Eso es verdad. El equipo completo de nosotros. Cada uno rota por aquí. Claro. Y lo hay. Pero, Muy como me bueno, dicen, muy bueno. pero el esfuerzo. Entonces, nosotros Ese es tenemos el que grupo agradecerle que hacíamos el coso. Sí. la plataforma. La plataforma nos da el empuje. Pero si la gente no nos Ahora, quiere con escuchar, todo y eso, Héctor. Con que nos to- escuchen 10,000, eso Sí, está pero bien. oye, con todo y eso, ¿verdad? Que tú estás subsidiado, que de manera progresiva los programas van llegando. Hay otros programas que intentan hablar de ciencia que no llegan ni a la mitad de lo que hace. Ah, este. no, Entonces, eso- ¿de qué eso tú sí. te quejas? No, eso sí. No tiene Hay uno de internet. tus amigos que tú participas también, que es muy bueno ese programa. Ahí hay filosofía y ciencia pura. Tú dices panorama. ¿Cómo que se llama? Panorama. Que 10,000 yo he ido, no, yo he ido 10,000 como 3 views. veces también. No coge como 10,000 3 views veces. tampoco. Eso es, Pero eso- hablan Sí, de el ciencia y último cogió filosofía. mucho, ahí. Últimamente están en la cháchara de atacar. Yo- Están en cháchara de atacar, pero Sí, hay No, un mira, señor ahí que cada se ha uno- convertido en enemigo mío. Cada uno con su Que característica, pero son ¿eh? muy buenos los tres de Que él- panorama. no, panorama Que es él una habla joya. ahora de cosas que nada que ver.
¿Cómo y así? esto le dan Pero seguimiento. son filósofos ellos. ¿Qué? Son filósofos ellos. Mira, cuando yo, Ricardo, yo que no, sé, Coso no. mira, óyeme, cuando Domingo no, yo hace sé, filosofía. escúchame, Domingo hace escúchame, filosofía. escúchame. Yo que sé, ten cuidado, tengan cuidado con lo que voy a decir. Escucha. Yo que sé realmente cómo empezó la chispa entre el problema entre Domingo, Santiago y ahora Eladio. ¿Qué hace O sea, Eladio? ¿Qué hace Eladio metido en el medio ahí? Sí, hay una razón. Yo no pude hacer nada, no puedo hacer nada. Pero me gustaría agarrarlo a los tres y darle con la plana de un machete a los tres. No como así, coño. Un planazo. Mira, Porque por esa estupidez que inició este problema, por esta situación, y mira por dónde va. 3 adultos, manganzones los tres. Ok. 3 manganzones que están envueltos en este problema. Y yo personalmente ya me declaro incompetente para mediar Héctor, ni ayudar a resolver ya ese tú no problema. pudieras ser un agripino sentado, No, yo collado. no puedo. yo sentado en mi casa, tranquilito, y bebiéndome un refresco, Tú bebes refresco, eso mata. Los refrescos de agua dulce, de dulce, Coca-Cola, eso mata. sí. Analizando yo eso, mira, no te metes en ese pleito porque el motivo del conflicto no es lo que tú piensas. No es ni la diferencia de ideas, ni pugna de intereses, ni nada. Los tres les gusta generar adrenalina. Y son, sobre todo Santiago. Santiago es un adicto a la adrenalina. Ahora es que Santiago... Es que el posmodernismo es eso. Bueno, ahora que Santiago ha reflexionado un poco y le ha dado un giro a su comportamiento público y la relación con otros... Y Páez con otros medios. también es un enfermo a la adrenalina, un adicto. Domingo Páez también. Si tú analizas a Domingo Páez, desde que él está en la estructura de su partido, Sí. siempre ha sido, independientemente que Un hay... guerrillero, Renunció, un guerrillero. es un Sí, guerrillero. es un guerrillero. guerrillero internamente ahí. Formado desde la Si guerrilla tú izquierdista. analizas a claro, Eladio claro. en todos los programas Es donde lo él mismo. está, y si está en el colegio de psicólogos también Y lo peleando. grande O sea, que ellos no es que sean malos ni que uno está en una no, posición... todo lo de- contrario. Quien lo conoce a los tres a profundidad, Claro, como lo conozco yo, claro. ¿cuál de los tres más buena gente? Pero tú le quitas... Óyeme, ¿cuál de los tres más buena gente? No lo dudo. No Ahora, se duda. aquí hay algo que no se ha entendido. Aquí hay algo que no se ha entendido. Y es el personaje que juega Santiago. No, y Santiago y es un personaje en la comunicación. Ok. El mismo Eladio parece tener un personaje dentro de No la es un comunicación. personaje. Él es un Este personaje. es un cacarrabia No, así. Yo lo pero ese conocí. es el personaje, 11 años yo viendo el mismo No, Eladio. él es un personaje Él es que un no es personaje. personaje, ¿no? que Él no es es personaje honesto. Domingo. Domingo se lo Domingo no. lleva. Ah, no. Exactamente. No, pero Eladio es honesto en su criterio. Ahí es que voy. Entonces, pierden a veces el contacto de la realidad. En esta época, la comunicación social, los medios, son diferentes. Son posiciones que se juegan. Ok. Y no lo han entendido, no han entendido Eladio, lo han entendido. Eladio Eladio sí, lo han entendido sí. millones de jóvenes. A Santiago lo Pero él siguen tiene su hater también. Tiene su hater. multimillones de jóvenes Sí. lo siguen, millones. ¿Y a Pero Domingo? hay otra generación que no ha entendido ese proceso. ¿Y a Domingo quién lo entiende? Muy poca gente. Ya no. Muy Pero poca hubo... gente. Entonces tú lo Pero que quieres decir, Domingo déjame interpretar, déjame hacerle hermenéutica a Sí, esto, señor. por Usted me favor. pregunte lo que Digo, usted quiera. un humilde cristianito, ¿verdad? Los científicos son ustedes y los Sí, analistas sí, son está ustedes. bien. Sí, dime. Quiere decir que Domingo está viviendo en una época en la cual él es un fósil en los medios de comunicación. No, No, no es un fósil, pero es un rock izquierda. no. Es Que un no, rock izquierda. que Los no. rock izquierdas son fósiles. No, Depende. mira. Depende. Los Si a rock Eladio izquierda lo no venden. entienden, si a Eladio lo entienden millones y a Santiago Matías multiplicidad de millones No, y a no. Domingo no lo entiende muy poca, entonces es un fósil. Lo que pasa es que tú... Porque tienes- ¿cuál es el objetivo de la Domingo comunicación? tuvo- ¿Cuál es el objetivo de la comunicación? Llegar a que tu mensaje Carlos. sea difundido y entendido Carlos. por una gran cantidad de Carlos, No personas. necesariamente. Mira, ¿No? va a llegar un momento, ¿En qué va estamos, a llegar entonces? un No tiempo. necesariamente. Oye, va a llegar un tiempo
Yo me estoy retirando ahora. Igual que tú, a ti no te entiende nadie tampoco, ¿no? Sí, yo Sí, voy. Noel, es que tú sabes Tú qué eres pasa. ambiguo y No, ambivalente. es que Noel tiene poco tiempo en la comunicación. Dentro de unos A él se le años, acepta, a él se le acepta. Noel se está puliendo. No. Noel se está No, puliendo. Eladio en la tiene su comunicación. posición y yo la mía. Hace mucho tú me estás provocando. Tú no tienes con eso. posición. Yo te voy a responder ahora. Por eso yo quiero que tú y yo debatamos. Ah, que Ay, no, coño. te voy a Ay, responder ay, ay. ahora. No me responda ahora, respóndeme en un debate completo. Coge en cualquiera de las publicaciones de los programas. Coge. Ajá. Sí. ¿Y Y tú, si- tú revisas eso? Sí. No, yo no vamos lo ahí. reviso. Yo sí tengo una gente que lo revisa. Ah, tú tienes tu asistente. Sí, yo tengo un asistente que lo revisa. yo de vez en Que cuando. te revisa Sí, que la- revi- los, y- comuni- y- lo- lo- la- y tengo los gente- comentarios. y sí, tengo E gente que- interpreta por ti. Y tengo Ok. gente que me van diciendo. Tú vas manéjate. bien, tú vas mal, Sí, manéjate. sí, Ok. retroalimentando, porque yo sé lo están haciendo de corazón. Excelente. Entonces, lo que tú estás diciendo es supremamente falso. Y otra cosa. Pero Ariel Santana Él- te lo dijo que tú no te entiendes, si que es lo que tú eres, ni católico, ni nada. Ariel Santana dijo, yo no estoy contigo. Yo, tus opiniones, porque es que de verdad tú eres un súper liberal en cosas que tú a veces tú No, tratas de es ser que conservador. yo no, es que ya yo. Guerrero Heredia te lo ha dicho, Perdón, no, tú eres es que ambivalente. no- es que a mí no- Es que esa es que- la vida. El posmodernismo No, es es que- ambivalencia. no para El todo el Lavoisier mundo. Sec No. es un ambivalente. Es que no. Eso Perdón. ese es tu Yo grupo estoy que es ambivalente. logrando No, es que- llevarlo a mis ideas. No, es que la ambivalencia. Eladio- Eso es lo que yo nunca voy a llegar. A Eladio, pero No, mira. Eladio no es ambivalente No, en lo sus que ideas. pasa es que cuando tú conoces verdaderamente a Cristo, no haces una pantomima. Pero tú lo niegas. A través de recursos. Pero tú lo niegas, tú has pero negado hasta la perdón, Biblia aquí. Según tu marco. Mi Marco no, es que tú juegas las dos barajas, mira. Cuando tú estás Ay, solo con juega Guerrero las dos Heredia, bases. si quieres jugar toda la Se le base. moja la Cuando canoa. tú estás con Guerrero Heredia y Guerrero Heredia le manda un fuetazo a la Biblia, tú dices, sí, es verdad, tú tienes razón, porque ahí hay mitología. un lambón, un lambón. No, yo no le llamo así, Ah, ok. ¿Y pero cómo? es ambivalente. ¿Y cómo es la Yo no vaina? sé si tú puedes traducirlo de esa es más manera. ofensivo ambivalente que lambón, porque de eso viven ustedes. Bueno, yo, también. pero yo no escalas uso ese siendo lambón? término, yo no Con uso tu ese término, que lo recurso. use tu No, maestro. bien. Yo Tu no propio uso ese recurso. ¿Y quién término. es la- ambiguo Mira, aquí? Carlos, y para que no discutamos ese asunto más. Yo no soy un teórico cristiano. Yo soy un seguidor de Cristo. Igual que yo. Igual que la Entonces, mayoría, no, pero igual entonces- que la mayoría que pero, no lo conoce. Perdón, yo no vengo a teorizar aquí sobre Cristo. Pero yo sí. Entonces, ese es tu rol. No, mi tú no rol es vienes a ciencia. teorizar de Cristo, perdón. Bueno, yo vengo a Escuche. decirte lo de Tú lo de vienes- él. pero- No, perdón. Qué Perdón, programa. perdón. Tú- él no teoriza de Cristo. Perdón. Señores, dejen hablar. Tú no vienes a teorizar de Cristo. Tú vienes a traer tu versión del Cristo Que es peor todavía. Que es el de la Biblia. que es el de la Biblia cristiana Y evangélica. no solo yo, el doctor Miguel Núñez que ha protestante. venido No, no, aquí, no, no me hable de doctor Miguel. Dunkel ha venido Todo lo que- aquí, todo lo que Julián tú has Musa ha venido traído aquí, esto, toda la gente todo el tú que ha ves venido aquí. se van en tu contra al final y han dicho. Falso. Y han dicho, estoy muy de acuerdo con lo que Falso, plantea Noel. no ¿Sí o falso. no, esto? ¿Quién te ha dicho eso a ti? Pero ni Ariel Musa, Santana te lo dijo Musa, a ti. Musa. Falso, ¿Pero falso. quién es Ariel? ¿Por qué tú Musa no dice que la ¿Por qué tú Biblia estás mencionando a Musa Ariel? no dice que la Biblia es un libro de cuentos y de Perdón, mitos. no, pero no lo Musa sé no si dice- así. el doctor No. Miguel Núñez no dice eso La tampoco. conclusión, Yo soy que digo la eso. conclusión, Eso lo dice Eladio. La conclusión, cuando salimos de aquí, todos los invitados que tú has traído, no Ariel, los invitados que tú has traído, ¿Cuál Ha es? traído. al final ha traído. Es lo mismo. Cuando salimos de aquí, ¿qué ellos dicen ellos? ¿Qué Yo dicen estoy- ellos? Que están más cerca de los planteamientos míos que de los tuyos. Pero bárbaro, ¿y dónde tú te soñaste Busca eso? los no? videos, busca los Oye, videos. ahora los videos. Pero dije, espere. Qué bárbaro. Al final tú Está terminas. bien, Noel, te vamos a dejarte con Al esa Perdón, final perdón. tú terminas discutiendo con Ta- los ta- propios invitados que tú traes. No, yo no discuto con mi hermano No. Julián, ni con el doctor Núñez, ni con No, ellos tienen una con línea. Dunkel No, tampoco. Y eso, que Dunkel es perdón, medio liberal, Dunkel ¿eh? es otra cosa. Dunkel es Dunkel es otra liberal, ¿eh? cosa, perdón. Tú eres de la línea de Miguel, de Julián, ustedes tienen su versión, ustedes tienen lo que se llama su vida religiosa hecha. ¿Cómo fue? Mm. Responde. Tiene su vida religiosa hecha. Y ustedes tienen su discurso, tienen su historia. No, la Pero Biblia, eso no la significa- Biblia, la Biblia. La Biblia Eso no. no es discurso papá. ni Pero historia. en la Biblia Eso es la Biblia. coge cualquiera. Y la No, puede leer tú cualquiera. no la coges. A tú tu la coges. forma. Él la No, ni a mi coge, forma ni a la coge, ninguna. a tu Tú no- forma. cuando tú niegas cosas que son básicas de la Biblia, que tú sales con una serie ¿Pero de... qué de- niega qué? Bueno, fácil. Pero yo me leo la Tú Biblia sales- para saber que el Génesis es un disparate, un cuentecito de niños. Eso lo Ya. dices tú. Infantil. Y tú Pero no lo Pero dice esa es mi Núñez, no lo dice interpretación. Musa, Pero no lo tú- digo eso yo. eres tú. No lo dice Son Dunkel. Son No lo dice interpretaciones. Ariel Santana. No lo dice Pero Ariel son Santana. ¿no son interpretaciones? No son interpretaciones. Ah, No. ok. No son ¿Y qué es lo que interpretaciones. hace la mente? No son interpretaciones. ¿La mente qué es lo que hace? Las cosas básicas de la Biblia no son interpretativas. No, pero lo que hace tu Jesucristo, mente. espérate. ¿Quién te dijo ¿Qué, eso? qué hace tu mente? Jesucristo, sobre mira, Uno. Jesucristo es el Hijo de Dios y es Dios hecho carne. Este que dice que coge la Biblia y dice que nosotros tenemos interpretaciones distintas. Ningún cristiano que respeta la Biblia,
que se dice ser cristiano niega esa verdad. Claro que y sí. usted, Claro que sí. tú la niegas. Claro. Tú niegas que eso No, es el yo hijo de no, Dios. yo no. Escucha, tú dices que eres Hay cristiano. cristianos que sí que la No, niegan. olvídate. No, eso es falso. Tú Sí. niegas que Jesucristo No. vino y murió y resucitó entre los No, muertos. no, yo creo en eso. Ajá. En eso Entonces, yo creo. dame un Y pa' mí cuento, eso dame es un una cuento, fantasía. dame un cuento que sea falso en la Biblia. Dame un cuento. Todos, Hay muchísimo, todos. hay muchísimo. Dame uno. Todo. Hay muchísimo. Entonces tú dices que la Biblia tiene cuentos falsos. Tiene cuentos, Tú no sí. eres cristiano. Sí, Así falso, de pero simple. no mentiroso. Tú dices, mira, tú eres Falso, pero no tú mentiroso. eres- ¿Cómo no, es? eso ¿Cómo es lo que. es? La Biblia tiene cuentos. Pero tu libro, aclara tu eso. libro tú defiendes la mentira. Biblia, Un momentito. no, porque tú estás confundiendo. Falso y no. Pero no mentiroso. A ver, ¿cómo Ok, es eso? porque ¿Cómo es? entonces la Biblia es Deja mentirosa, que tú no. él aclare eso. Son falsos porque en la época en que la Te están Biblia- grabando ahora, ¿eh? Son Para que tú le digas a tu asistente que te busque los Son comentarios. falsos porque en la Biblia hay cosas que se escribieron en un contexto cultural Histórico, ¿verdad? histórico donde ¿Cómo tenía- tú sabes que son falsos? Pero Espérate, pero te lo hombre. estoy explicando. No, tú Si todo que estás diciendo que escuchas- se escribió en Pero un contexto espérate, cultural. deja que le Si explique. no eso. escuchas, no vas a entender. La Biblia se escribió en un contexto histórico y cultural. Para esto, para Sí. los árabes. O sea, en aquel tiempo. Sí. Sí, Entonces, los árabes. eso mismo que se escribió en aquel tiempo, a través de investigaciones en diferentes ramos de la ciencia. ¿Cuáles? Dame una investigación en los ramos de la ciencia. La ciencia no se mete en eso. Tú Por- ves que está hablando la- cosas. Tú Pero estás hablando déjalo que él termine. Espérate, es que tú estás hablando por favor, con todo espera. respeto, con Tú todo no- respeto. Pero tú, le vas a pero tú hablas, contradecir, pero tú le pero vas a tú contradecir. hablas, pero tú hablas. ¿Verdad? Pues Ah, déjame claro. hablar. Sigue. Déjame terminar. Sí, pero tú interrumpes, Ladi. Por ejemplo, Yo lo que quiero es que él me dé un experimento Está científico que bien, niegue la Biblia. espera. por Espérate, ejemplo, hombre. hoy en día se han hecho estudios, sobre todo en el ámbito de la psicopatología. Oye, ahora. Cuando tú buscas la historia de la psicopatología, te va a encontrar que manifestaciones de corte religioso caen de manera perfecta en lo que hoy llamamos alucinaciones. Así es. Sí, de manera perfecta. O sea, cosas que la Biblia plantea de algunos milagros, algunas Apariciones, fuego. y visiones, vaina. fuego y ese tipo de cosas, caen dentro de lo que los estudios de casos encuentran en personas que tienen enfermedades psiquiátricas. Trepanaciones, por ejemplo. Sí, enfermedades Pero que psiquiátricas. él te puede interrumpir. No. Pues yo te voy a dejar que tú termines todos los disparates que tú estás diciendo ahora mismo, con todo respeto. Primero, no, la pero- psicopatología no es una rama para negar los hechos históricos de la Biblia. Histórico, Segundo, no, perdón. pero- ¿me va a Hechos interrumpir a mí? históricos, hechos históricos. ¿Me va a interrumpir a mí? Bueno, tú acabas de decir hechos Pero que tú históricos. Son hechos históricos. Pero eres muy Son hechos categórico históricos. cuando él Entonces, dice, segundo, oye, yo puedo, tú no O sea, puedes. Caín y Abel son Ok, históricos. La Biblia puede... segundo, más mira. nadie puede. Primero, oye, es que, mira, la psicopatología no es Caín una y rama. Abel. No, tú Oye, Adán tú y de- Eva son hechos históricos. ¿Tú ves por qué? ¿Tú ves por No qué? había gente en no el había mundo. gente. ¿Tú ves No por había qué? gente. Estaban ellos ¿Tú dos ves? y son hechos ¿Tú ves históricos. por Tu qué? defensa a ¿Tú ves por Cristo qué lo hunde debatir? más. Tu defensa a Cristo, ¿Tú ves por eres un qué poco- tú ves por qué Poco debatir a contigo? poco. Uno. ¿Tú ves por qué debatir contigo? A veces yo tengo que pensarlo. Ok. Ay. Ok. Yo digo, sí, Tú sabes que tú me- voy a Uno, complacer, uno, voy a uno, complacer a mi amigo Noel, porque en un primero en un debate formal, Yo nunca- cuando tú usas el área de la psicopatología, de que para negar hechos que están en la Biblia, primero no hay ningún estudio de psicopatología que nieguen cosas de la Biblia, no se meten en eso. La ciencia, pero- Existen lo que se llaman los estudios Escucha, comparados. escucha. Existe lo que se llaman los es estudios una comparados. Pero escucha, tú no me dijiste que te escuche, tú dame clase a mí. Te voy a Ok. dar porque estás haciendo un error. Segundo. Esos casos que tú pones de alucinaciones y cosas así, tú no puedes hacer una extrapolación ni hacer una falsa equivalencia con cosas que se vivieron en una cultura que está en la Biblia. Exacto. Primero porque esos casos no pueden llevarse a los casos que vivió una cultura hace 3.000 o 4.000 años atrás. Segundo, tú no puedes aplicarle esos casos a la persecución que vivieron los cristianos en la era del Imperio Romano. Por último, tú puedes ver esos casos de alucinación, pero los casos de alucinación no todos son casos comparables en todos los casos que tú investigas. ¿Entiendes? Pero- Y por último, no es cierto que la neurociencia, porque eso no trabaja la psicopatología, es la neurociencia que está haciendo investigaciones del por qué se dan ese tipo de fenómenos en el cerebro. Primero era la psicopatología, porque busca la historia de la Pues psicopatología. yo te estoy hablando. Tú diste historia de la psicopatología. ok. Esto, tú diste Pero historia no de es cierto, psicopatología. pero escucha, no es cierto que en la actualidad. Mucho No, disparate sea- que hay en No, psicopatología. yo no- exactamente. Mucho Pero disparate. claro que sí, por eso pasaron. No, igual que en la Biblia Por también. eso pasaron. Oh, y por eso tú no perdón, eres, y por eso tú no eres cristiano. Ah, por eso ya no es cristiano. Pero 100%. No, pero si tú- Cuando eso tú es le tu dices que opinión. la Biblia
es un disparate, tú mismo te Oye, te da un oye lo que harakiri. dijo. Tú ves que Ya. manipulador. Claro. Cuando Entonces- tú dices que la Biblia es un disparate, Oye. yo dije que la Biblia es un disparate. Pero Que claro tiene que sí. disparate Dije adentro. que hay en la Biblia. Exactamente. Disparate. Bueno, pues ya. Ahora, que es un disparate, no. El juego Pero el juego por ejemplo, los semántico. hijos de Caín, ¿de dónde fue que salieron? Espérate. No, de la historia. Sí, pero yo te la la doy- historia de yo te la- yo te la los voy a hijos de dar- Caín, ¿de yo te dónde la- yo te la salieron? voy a En dar la ahora. la edad Media fue lo peor. Mira, yo te la Si voy a... yo tuviera autoridad en la iglesia, no permitiera que Carlos salga a defender a nuestro No, porque Nadie, no hay ninguna, iglesia auto- católica. ninguna, No, de otra iglesia. ninguna, Protestante. ninguna autoridad, Protestante, ninguna autoridad protestante. humana puede Ay, evitar coño. que yo predique el evangelio de Cristo. Coge No hay ahí, una- coño. porque Bien eso es la hecho, guianza coño. del Espíritu Santo, Bien. no de los Sigue hombres. ahí, coño, Así sigue que ahí. tú lo que tienes que Que volver- defiende tu tú lo que salario, tienes que volver al coño. seminario donde te tocaban la puerta ¿Qué cuando vende Cristo? cuando tú yo no sé qué tú ¿Cuál es hacías el en el principal baño, producto de que Ariel Cristo? Santana te dijo a ti, tú no eres católico romano. Se fue.